إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, жумӀат де деза де ду иза. ХӀара ламаз а чӀогӀа деза ду, хӀокху хутӀбанга ван, хутӀбанга ладогӀар чӀогӀа деза ду. Йоккха ял йолуш, вайгара дина долу цхьадолу къинош дуккха а, вайгара дуьйцуш долуш долу гӀалаташ Дала гечдеш, деза Ӏибадат ду хӀара жумӀат дар. Амма хутӀбан замангахь хабарш дийцича, и ял ерг дӀайолуш ю шуна. Хабарш дуьйцуш болчаьрга боху ас. Со хутӀбан замангахь, эца бухахь, эца бухахь, догӀу тӀехьа хабарш дуьйцу нах хеза. Шу шайн ял эшош ду, шу ял езаш даьхкина делахь, нагахь санна Делан Элчан къамелах шу дешаш а делахь, Делан Элчан къамелах шу дош эташ а делахь, Делан Элчано шу къамел ма де боху. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма цо до къамел пусар шу деш дац, аша чу даьхкина дан хӀума дац. ХӀунда аьлча Делан Элчан лерам ца бар ду иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано боху аьллачул тӀаьхьа совца дезаш ду вай. Совца, имамо къамел дечохь шайн ял ма эший. Цул тӀаьхьа, бусалба вежарий, дуьнен чохь адамо шена цхьа марзо лоькхуш, цхьадолу Ӏеса адамо, эр ду-кх цунах, шена цхьа марзо лоькхуш, цхьа синкъерам лоькхуш, шегахь болу синкъерам мелла сов а ваьлла, и синкъерам безаш цхьа цумаш лелайо цо. Цхьа хӀума кхолла цо, цхьа хӀума узу цо, цхьа хӀума молу цо. Оцунна царна ша вай маттахь, вай марзделлачу маттахь сакъоьруш, сакъоьруш ву ша боху. Сакъерам муххале дацара иза, дакъазалла ю. Дакъаза ваьлла-кх иза. Амма ша и хӀума лелийча, ша шен дегӀе садоӀуьйту, жима ша садоӀуш ву ша, ша шен жималла дӀакхоьхьуш ву ша бохуш, цунах ша цхьа йоккха марзо оьцу метташа, иблисо Ӏеха а вина, шена акхарош ша дӀакъаставарца, шена делла хила долуш долу совгӀатана делла долуш долу и хьекъал, и эс талха а дина, хьайбанийн акхарой хьесапе дӀа а вахана, царах тарвала гӀерташ верг, иза муххале а вац лартӀехь. Я цуьнгахь, цо лелош долчу хӀумангахь цхьа а марзо яц. Баккъала а йолуш йолу марзо. Баккъала а и адам декъала деш. Баккъала а и адам ша дехачу замангахь, ша юучу хенахь, ша молучу хенахь, ша дӀавуьжучу хенахь, ша хьалагӀоттучу хенахь, ша бусалба вежаршка хиъна Ӏачу хенахь, ша нехан гӀуллакхе воьдучу хенахь, вогӀучу хенахь. Цуьнан массо а хьолехь и стаг ирсе веш дерг, и стаг ирсе веш дерг, иза ийманан марзо ю, хӀай бусалба вежарий. Къаркъан марзо яц, анаша марзо яц, таблеткин марзо яц. Ийманах йолу марзо ю. Оцунах лаьцна дуьйцур ду вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна билгалдина, оцу ийманах йолуш йолу марзо, цо хьалуш хила болуш оцу адаман и декъала варе, тӀаккха озош хила долуш долу цуьнан хьал дийцина вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цуьнан хьал ирсе дар, и стаг ирсе волуш, кхаьъне волуш и хилар, Дала шена деллачунна кхачам беш и хилар, шукраш деш и хилар. И хьалуш ду хьуна аьлча, иза дер ду, и Делаца йолуш йолу ойла да ма еллинехь. И Делаца йолуш йолу ойла цуьнан цӀан ма еллинехь, тӀаккха цуьнгахь долу ийман са ма долу. И Дела везар сов долу цуьнан. И Дела цхьаъ варехь чӀагӀло иза тӀаккха. И Дела везар, Делан дин дезар, Къуръан дезар, суннат дезар, оцунна цуьнан ийман хьал долу. И ийман аьлла хьал ма даьллинехь, оцу ийман марзо ю, шен марзо ю цуьнан. Шен беркаташ ду цуьнгахь. Инзаре даккхий беркаташ ду цуьнгахь. И марзо тӀаккха оцу лайна хаало. ТӀаккха сол ирс долуш стаг ван вуй те хӀокху дуьнен чохь аьлла хеташ ойла йогӀу цунна. Боданашка хьалаьцна ша ламаз дечу хенахь, я АллахӀ, Дела, ма ирсе ву-кх со аьлла хазахета цунна. Ша марха кхобучу хенахь шел ирс долуш стаг ца хета цунна. Ша массо а дика белхаш бечу хенахь, ма ирс долуш стаг вина со Дала бохуш, и ирс догӀу цуьнга, и марзо йогӀу цуьнан дегӀе, цуьнан кийра, цуьнан даг чу йогӀу иза. И ийман луш ю. И ийман доцчу цхьана а хӀуманно и марзо, и ирс луш да дац. Делаца йолуш йолу юкъаметтиг ю иза. Цундела, бусалба вежарий, ИбрахӀим, Адхьам кӀант ИбрахӀим ма-аллара, и до хьолдай, и до дин Ӏаддитина шайн ма-тов дӀалелаш, шайн даьхни долуш хила болуш болу нах, паччахьнаш, церан доьзалш, царна гонахьа берш, уьш ша берриш а дин ца лелош берш бу-кх хӀокху буьйсуш берш. Уьзуша тахана тхоьгахь болу синкъерам ма-дарра царна хиъчи, и синкъерам тхоьгара схьабаккха тарраш детташ, тхоьгара тӀемаш беш, тхоьгара и синкъерам схьабоккхур бара цара. Оццула боккхачу синкъерамехь ду тхо, царна шаьш ду меттахь цхьана синкъерамехь, амма цаьргахь дерг синкъерам бац, шаьш ду-кх баккъала а, зоккха хьоьгуш шаьш ду. Шайгахь долуш долу ирс хаахьара, тӀом бина шайгара ирс схьа а доккхур дара аьлла хиллера цо. لذة الإيمان بالله عز وجل. Веза-сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Деле ийман дилар, оцуьнгахь йолуш йолу марзо, أنه الفعال لما يريد. Хьо тешар, и АллахӀ Дела шена луъург деш хилар, шена луъург дарна тӀехь и ницкъ кхочуш хилар, оцу АллахӀ Дала шена цхьа хӀума дан ма лиънехь, и хила ма аьллинехь, и хуу далахь и хуьлуш хилар. وأنه لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. Стигланашкахь а, я лаьттанахь а, цхьана а меттехь, цхьана а хӀуманна и АллахӀ Дела гӀорасиз веш ца хилар, массо а хӀуманна тӀехь и ницкъ кхочуш хилар, وأنه بيده ملكوت كل شيء. Массо а хӀума цуьнан карахь хилар, وأنه لا يشرك في حكمه أحدا. Оцу АллахӀ Делан цхьа а декъашхо воцуш, я АллахӀ Дела шен паччахьаллехь ша цхьаъ хилар, оцунна хьо тешаш хиларо, оцунна хьо билггал теша ма-тешшинехь и лай, оцунна даг чу ирс доху тӀаккха. Оцунна даг чу цхьа йоккха марзо йоху цунна даг чу. Ирсе хуьлу иза тӀаккха. Самукъадолу цунна тӀаккха, хӀунда аьлча иштта веза-сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Делан лай ма ву со-м аьлла, оцунна царна ирс доху цунна даг чу, марзо йоху цунна. ТӀаккха АллахӀ Дала аьлла хилла долуш долу дешнаш дагадогӀу цунна: «الله ولي الذين آمنوا». Я АллахӀ Дала боху ша а хьенан вели ву ша боху, ийман диллинчеран вели ву ша боху АллахӀ Дала. Кхечу аятангахьа: «إن الله يدافع عن الذين آمنوا». Ийман диллина хилла болуш болчу нахехьа гӀо доккхуш цаьрца ву ша боху АллахӀ Дала. Кхечухьа: «ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم». Иза ша ийман диллинчеран эла ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ткъа кафирш церан вац цхьа а эла, церан дола дан, царна тӀехӀотта, царна къинхетам бан. И ша дерриге девзича, أهل الإيمان ارتاحت قلوبهم بهذا الإيمان. Иштта ийман диллина, оцу ойланца шен ийман чӀагӀдича цо, шен даган тешам цо нисбича, и АллахӀ Дела цхьаъ хилар, и АллахӀ Дела массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар, и АллахӀ Делаца цхьа а декъашхо ца хилар, и АллахӀ Дела шен цхьа а декъашхо воцуш цхьаъ хилар, шена лууш долуш долчу хӀумангахь хьо хила ма аьллинехь, АллахӀ Дала хуьлуьйтуш хилар, цхьа а хӀума АллахӀ гӀорасиз веш ца хилар, ша дерриге оцунна царна хьан деган тешам хьан чӀагӀ ма беллинехь, оцунна царна хьан ойла цӀан ма еллинехь, тӀаккха хьан даг чу инзаре боккха синтем боху хьан даг чу. ТӀаккха хьо хуьлу хьуна, хьан тӀе товжар АллахӀехь хуьлу хьуна, хьан тӀе болх биллар АллахӀехь хуьлу хьуна, хьан рицкъ дехар АллахӀехь хуьлу хьуна, ахь дог дахар АллахӀехь хуьлу хьуна, ша дерриге Делах тасаделла хуьлу хьан тӀаккха. Хьанех со къинхетам бийр бацар те, хьанех со сом лур дацар те, хьанех со дийр дацар те бохуш олу ерриге мода дӀайолу хьоьга. АллахӀ ву, массо а ма, са массо а ма АллахӀехь ду, аьлла, оцу массо а болх АллахӀана тӀе биллина, АллахӀ Деле доьхуш, АллахӀ Делаца юкъаметтиг дӀанисбо хьан тӀаккха. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьана замангахь шен къам жӀаршна Ӏибадат деш йолу уьш юхабаха гӀерташ цо къахьоьгучу хенахь, Дела цхьаъ варе уьш кхойкхуш цо къахьоьгучу хенахь, цо церан жӀарш уьш цхьаьна бахханчу хенахь, тоьхха диг детташ йохийна-кх цо уьш, вайн дийцар хезна хир ду. Царах уггар йоккханиг Ӏадда а йитина, и диг дахьа а даьхьа, эцна коча а оьллина-кх. Иштта цигахь хилла долуш долу дийцарехь, юха цул тӀаьхьа и гучу а даьлла, и мила ву хиъна, цара хьа а валийна, вагаве иза, гӀо де шайн Делан бохуш, лайш бу-кх шайн Делан гӀо деш, хьовсийша тӀаккха. ХӀокхе Деле бу бохуш болу, хӀокхе жӀарш кег ма йина вукхо диг-диг. ТӀаккха цара йоккха цӀе а латийна, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цӀерг кхуссуш вара. И цӀерг кхуссу замангахьа, Жабраил-малик тӀедеана хиллера цунна. Цо элира: «Ша дан хӀума дуй?» аьлла. Шегара цхьа хьашт ду хьоьгара аьллачу хенахь, ИбрахӀима аьлла хиллера боху: «أما إليك فلا», хӀай Жабраил, хьоьга дехар дац шен хӀумма. ЦӀерг кхуссуш ву хӀара, инзаре йоккха цӀе латийна. Цхьа юрт санна цӀе латийнера аьлла дуьйцу. Йоккха цӀерг кхуссуш ву, катапульт тӀе а ваьккхина. ТӀе а ваьккхина, дӀакхуссуш волу Жабраил-малико. Шегара хӀун оьшу хьуна аьлча, Жабраил-малике боху: «ИбрахӀим, хьоьгара хӀумма ца оьшу шен». Юха кхечахьа дуьйцу, тӀаккха хьайн Деле дехахь аьллачу хенахь, ИбрахӀима аьллера бохуш: «حسبي من سؤاله علمه بحالي». ша эцу Деле дехар шен кхачам бу, шегахь долуш долу хьал эцу АллахӀана довзуш хилар. АллахӀ шен лаахь кӀелхьарваккхур ву ша, Далла тӀе болх биллина ву ша, элира цо. ТӀаккха АллахӀ Дала и цӀерга кхочучу хенахь, и цӀерга дӀакхачале, АллахӀ Дала эцу латийна йолуш йолу цӀере омра дира. Массо а цӀе а, хи а, массо а дола деш волу АллахӀ Дала. И цӀе а, хи а кхоьллина хила волуш волу АллахӀ Дела. ХӀай цӀе, элира цо, يا نار, хӀай цӀе, كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Вага а ца веш, чов а ца еш хилалахь ИбрахӀимана аьлла. ИбрахӀим эцу цӀерге а кхоьссира, цхьана а хӀумано, эцу цӀеро цхьана а агӀор зе ца дина, эцу цӀергара ара а велира. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀана тӀе болх биллар. АллахӀах билггал тешаш хилар. Ахь сатуьйсуш хила долуш долу хьуна цхьа хӀума ца нисделлехь, эццигахь цхьа Делан къайле ю хьуна. Дала хьан ийман кхин а сов даккхархьама, я кхин а хьан ийман муха ду хьажал, кхин дӀа Дала зуьйш хила тарло хьо, амма АллахӀана тӀе болх биллина хуьлийла хьо. Даиманна АллахӀ Деле цхьаьнгара доьхуш хилийла хьо. Даиманна АллахӀ Дела цхьанна хьалха хьастадойла хьо даиманна. АллахӀана цхьанна Ӏибадат дойла хьо даиманна. ХӀунда аьлча эцу белхаш хьакъ верг и АллахӀ Дела бен вац хьуна. Эцу ийманан марзо, ийман диллина хила волуш волу стаг, ша дӀакхелхачу замангахьа, эцу барзах дахар. Вай деллачул тӀаьхьа къематде даллалц долуш йолу юкъаметтиг, вай кешнашкахь йоккхуш йолу меттиг, иза барзах дахар олу цунах. И барзах дахарехьа шега хьоьжуш ялсаманин бошмашех цхьа беш юй хаьа цунна тӀаккха. Цуьнгахь долуш долу иймано оцунах тешийна иза. И хьанна ю хьуна аьлча, сан Дела АллахӀ ву аьлла, АллахӀ Дела цхьаъ винчарна хир йолуш ю и ялсаманин беш цуьнан каш чохь. Эццехь и нисвелча, эцунах и тешаш хилча, эцуьнца ойла цуьнан чӀагӀ елла ийман цуьнан нисделча, марзо йогӀу цуьнан даге. Марзо йогӀу цуьнан даге ша веллачу хенахьа, ша бусалбачу наха шайн белшаш тӀе а виллина, ша дӀавуьгучу хенахь цо беттан бо мохь хьовсийша тӀаккха. قدموني، قدموني. Сихо е, болар, сихо де. Мелла сиха со сан ровзат чу дӀакхачаве, сан ялсаманин беш чу дӀакхачаве со бохуш, цуьнан мохь бетта боху, хӀунда аьлча хаам бина цуьнан, ша кхелхачу хенахьа гайтина цуьнан шен хиндериг. Шен ялсаманин бошмашех цхьа беш юй хаьа цуьнан. ДӀаваха лаьаш ву иза. Со мича вуьгу аша бохуш мохь бетташ вац иза. Иштта йоккха марзо йогӀу, бусалба вежарий, и каш чу вилличи, иштта АллахӀ Делаца юкъаметтиг цӀанйина хила волуш волу дика лай. Иза ийман марзо хааелла хила волуш волу и лай. Иза каш чу вилличи, цо бохур ду хьуна: «Я АллахӀ, къематде хӀоттадахьара ахь». ХӀунда бохур ду цо къематде хӀоттий? Шен ялсамане шен гайтина дела. ХӀара ю хьуна хьан ялсамане. ХӀокху ялсамане чу гӀур ву хьо, къематде ма хӀоьттинехь аьлла, цуьнга и дӀа а гайтина, и ялсамане цуьнга гайта а гайтина, иза каш чохь цуьнан кхаъ баьккхичи, шен риядул жаннат чохь а ву хӀара, ялсаманин беш чохь а ву хӀара. И кхаъ баьккхинчу хенахь АллахӀ Деле доьхур ду боху цо: «Я АллахӀ Дела, и къематде хӀоттадахьара ахь. Къематде хӀоттадахьара ахь, сан ялсамане, сан доьзалш тӀегӀур вара ша», бохуш, эцу хӀуманах хьо теша ма тешшинехь, тӀаккха и валар доккха хӀума ца хета хьуна тӀаккха. ТӀаккха эцу валарна кечам а бина, эцу хьайн ялсамане чу дӀаваха лаьаш хуьлу хьо. Цундела марзо мичахь ю? Иза дера ю, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг ахь цӀанйинчул тӀаьхьа. Марзо мичахь ю? Ирс мичахь ду? Синтем мичахь бу? Иза дера бу, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг хьан та ма еллинехь, хьан ийман лакха ма даьллинехь. ЛадоьгӀуш ма ву иза тӀаккха. Сатуьйсу цо, оцу дене сатуьйсу цо тӀаккха. Ялсамане чу ша ваханчу хенахь, ялсамане чу баханчаьрга эр ду: «يا أهل الجنة خلود فلا موت», эр ма ду. ХӀай ялсамане чу даханаш, даиманна хир ду шу ялсамане чохь. Цкъа кхин валар Ӏовшур дац аша. Цкъа валар Ӏовшур дац, цкъа а Ӏовшур ма бац. Даиманна ю шуна ялсамане. Оцу хӀуманах теша иза. Оцу хӀуманах теша ма тешна, юха а даг чу ирс догӀу цунна. Хьан зама йогӀур ю-кх, хӀара дуьненара хӀара баланаш, хӀара къиза зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, со эцциге дӀа а вахана, сан ялсамане чохь хир ву со. Цкъа лийр вац со аьлла ойла цуьнан даг чохь, убеждённо эр ду-кх цунах, и тешаш ма хиллинехь, хӀара дуьнен чохь болуш болу баланаш, хӀокху ца нисделла хӀуманаш, кхин долуш долу хӀуманаш, и со пусар ца йо тӀаккха. И ваша ца веца иза балхах. Дош ца хета цунна иза. ХӀунда аьлча дуьненан баланаш, дуьненан халонаш ю уьш. Амма АллахӀ Дала хьо цкъа лийр воцчу ялсамане чу вохуьйтур ву бохуш долу хӀуманна, эццигахь хьо сатуьйсуш валахь, эцциге кхача хьан коьрта Ӏалашо елахь, дуьненан хьо гӀайгӀане, дуьне цхьана а хӀуманна гӀайгӀане вийр волуш вац. Дика деана хьо, алхьамдулиллахӀ, олахь, хало тӀееана хьо, алхьамдулиллахӀ, олахь, ша дерриге а шукур ду ахь, Далла хастам бо ахь. Оцуьнца царний, тӀаккха ирсе хуьлу хьо. Гой шуна, ирс мичахь ду? Ирс АллахӀан муьтӀахь хиларехь ду. Ирс мичахь ду? АллахӀ цхьаъ варехь ду. АллахӀ Дела цхьаъ варехь ду. Ирс мичахь ду? АллахӀан цхьаьна тӀе бохбиларехь ду. Ирс мичахь ду? АллахӀ Деле дехарехь ду. АллахӀе къинхетаме сатийсарехь ду. Иза сатесна ву тӀаккха, иштта ийман дина хила волуш волу стага, хӀокху аяташка ладоьгӀу цо тӀаккха: «وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة». ХӀокху аяташ, хӀорш вайн дага хаа дезаш дара хӀорш. Эцу денахьа цхьаболчеран декъала хиллачеран яххьаш муха хир ю боху? Къегина хир ю, кхаьъний хила хир ю церан яххьаш. АллахӀ Делан нуьрах нур гучудаьлла, цуьнан нур кхетта къегина хир ю аьлла, кхаьъний хила хир бу уьш, хӀунда аьлча Дела гина царна, Дала ша гайтина царна, ялсамане чу бахийтина уьш, кхаьъне болуш, нуьре болуш хир бу уьш аьлла. АллахӀ Дала царах дойла вай. «ومن يطع الله والرسول», АллахӀа боху тӀаккха, шена муьтӀахь хилларг, ша ваийтина элчанна муьтӀахь хилларг, «فأولئك», уьш кхана догӀучу къематдийнахь хир бу хьуна, хьаьнца, ша шайна дика болх бинчаьрца хир бу уьш. Муьлш бара дика болх бинарш? Пайхамарш, сиддикъин, шухӀадааш, вассалихьинаш. «وحسن أولئك رفيقا». Ма дика хазна гӀостий бу уьш, ма дика лулахой хир бу уьш, уьш баьхначарна. «ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما». АллахӀ Дала еш комаьршо ю кхуза. АллахӀ Дала шен дукха везачарна луш, ша реза вахарш къахьега хила болуш болу шен дика лайшна кечйина комаьршо ю иза. «من أراد لذة الإيمان وحلاوته». И ийман, и мерзо шена езаш верг мила валахь, иштта Делаца йолуш йолу юкъаметтиг дӀаелла, дуьнен чохь волуш ша ялсаманен чохь волу санна, шел ирсе стаг ван вуй те аьлла хеташ, и ойла, и ийман чам хаабала лаьаш волчо уггаре хьалха хӀун дан деза цо аьлча, Къуръанах тасавала веза иза. Къуръан деша деза цо, хӀунда аьлча Къуръано санна ийман сов ца доккху цхьана хӀумано: «وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا». АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, и Къуръан аяташ шайна хьадешча, кхин а ийманехь са бохуш иза аяташ. Цундела Къуръан Ӏамадар, Къуръан дешар, телефонаш дӀаяхар, арена хан цу чохь ца еар. Вайна хаьа шу телефон чохь вай мел хенаш йойу, Къуръан доьшуш болчара, Къуръан Ӏамийна болчара, вуьшта Къуръан тӀехь мел хан йойу, тахана чӀогӀа гӀийла ю вайгахь. Къуръан чӀогӀа дӀатесна зама ю хӀара. Оцу электроник и юкъа яьллачхьана дуьйна, Къуръан чӀогӀа дӀатесна зама еана вай. Амма бакъду, бусалба вежарий, эцу гаджеташий, эцу белхо вайна зе дар доцург, вай ийманаш талхадар доцург, вай Делах гена дахар доцург, цара вайн бесса цхьа а пайда бац хьуна. Цигахь уггар лахара хӀун хила дезаш дара хьуна аьлча, дӀатоха, схьатоха, хабар дийца, кхин хӀумма цига хила дезаш дацара. ТӀаккха яра и дика хӀума. Амма хӀинца тахана цо хаза нехан санна Къуръан дешархий, вай вешан дин Ӏамадархий, хаза нехан санна гена даьхна вай. АллахӀа тавфикъ лойла вайна юха эцу Къуръане юхадерза. И ийман марзо хааяла лаьаш хила волуш волчо хӀун дан деза хьуна аьлча, дикачу нахаца царна гергарло лело деза цо. Дела вевзаш хила болчу нахаца, Дела хьакъ ма-дду цхьаъ вина хила болуш болу, Къуръан, суннат тӀехь болуш болчу нахаца вежаралла леладар, цаьрца доттагӀалла леладар. Вай санна, до суннатехь, до мелла сов ваьлла хезаш хила волуш волчун сий тӀе а ца кхийдаш, цуьнца гергарло леладар. Сий тӀе кхийдича, хьо кхин Далла гена волуш ву хьо. Ӏеса стагана сий тӀе кхийда мегаш доцу, до Далла тӀе, Делан дика лай хила гӀерташ волчун сий тӀе кхийдича ма, кхин дакъаза волуш ма ву хьо. Кхин доккха ду ахь латош дика. ХӀун дан деза аьлча, дикачу нахаца гергарло леладар. Дикачу нахаца царна гергарло леладар, цаьрца юкъаметтиг лелаяр, цаьрца хаза гӀиллакх леладар. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира: «Хьаьнца охьаховшу шаьш, Делан элча? Хьаьнца охьахийжар, хьалагӀиттар, хьаьнца хила деза шаьш вовшахкхетар, дӀасакъаьстар, хьаьнца лело деза шаьш юкъаметтиг, хьаьнца гергарло леладо шаьш, хьаьнна тӀе доьлху шаьш, муьлха тӀе бохкуьйту шаьш тхайна?» Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من ذكركم الله رؤيته». И ган ма-гиннехь хьуна Дела дагавоуьйтуш хила волчуьнца леладе хьайн гергарло. И ган ма-гиннехь хьуна Дела дагавоуьйтучуьнца царна леладе гергарло. Уьш, царна охьахийша, элира. «وزاد في علمكم منطقه». Цуьнан дечу къамело хьо Ӏилмангахь сов воккхуш валахь, «وذكركم بالآخرة عمله». Цо ечу Ӏамало, цо лелош долчу Ӏамало хьуна эхарт дага а доуьйтуш делахь, эцуьнца царна леладе хьайн гергарло, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай, бусалба вежарий, вайна билгал долу и ийман марзо, иза билггала шегахь йоккха марзо йолуш, и стаг цхьа чӀогӀа декъала веш, цхьа чӀогӀа ирсе веш, цхьа ша тайпа хьал цо хьалуш хилар билгал долу вайна, эцу Делаца йолуш йолу юкъаметтиго. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «ذاق طعم الإيمان», ийманан марзо, эцу ийманан чам хаалур бу, цо Ӏовшур бу, хьан, «من رضي بالله ربا», и АллахӀ Делаш цхьаъ вина, и шен Дела хиларна реза хилла, АллахӀана муьтӀахь хилларг, «وبالإسلام دينا», хӀара ислам ма сан дин ду-кх хӀара дин аьлла, шена дезарг Ӏаддуьтуш, шена ца дезарг ца лелош, хӀара дерриге дин, ша дерриге цхьатерра, шена дезарг ца дезарг хьехам а ца деш, хӀара дин тӀе а эцна, хӀара дин къобал динарг, وبمحمد رسولا, Мухьаммад шен элча винарг. Эцу кхо хӀума вовшахдоьхна волчо ийманан марзо кхаьъна ю цунна аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь кхо хӀума ду аьлла Элчано. И кхо хӀума нагахь санна эцу лайнигахь ду, цунна ийманан марзо хаалур ю шуна. ХӀун ду и кхо хӀума? أن يكون الله عز وجل ورسوله أحب إليه مما سواهما. Хилар ду хьуна, АллахӀ Дела а, Цо ваийтина хила волуш, Цуьнан элча а массарел дукха везаш хилар. Дала бохург массо а хӀумане хьалха даккхар, цунна тӀехь элчано бохург массо а хӀумане хьалха даккхар, Дала, Делан элчано бохучунна ла дезий, сийлахь цуьнан цхьа хӀума ца хилар. Далла муьтӀахь хилар, элчанна муьтӀахь хилар. И хьалхарниг ду. وأن يكره العبد أن يرجع عن الإسلام كما يكره أن يقذف في النار. Тахана хьо цӀерга кхоссар дезар дацара хьуна. Хьо цӀерга ца кхоссийта, хӀуъу бахьанаш лелор дара, хӀуъу даьхни дӀалур дара, хӀуъу дийр дара, аьлларг дийр дара. Эцу кеппара чӀогӀа, кхин чӀогӀа хьо ларвалар ду хьуна, хьо кхоьруш хилар ду хьуна, хьо куфралле вожан. Хьо кестналле вожан кхерар ду хьуна, тахана со-м кестналле-м хьала вахьа а вужур вацара со, аьлла хила йолуш йолу ойла даг чу ягӀахь, хӀан-хӀа, паргӀат ма валлахьний, кхералахьний. ИбрахӀим-пайхамар АллахӀ Деле дехна хьуна. ИбрахӀим-пайхамар Дала шен доттагӀа ву аьлла лаьцна хила волуш волу, оццул вазвина хила волуш волу ИбрахӀим-пайхамар аьлла хьуна: «Я АллахӀ Дела, со а, сан доьзалш а жаӀаршна Ӏибадат дарх лардахьара ахь», бохуш. ИбрахӀим-пайхамар дехна хьуна, ша куфраллех, ширках ларве бохуш. Ахь муххале дехалахьний, аса муххале дехалахь иза. Цундела кхерар, эцу куфралла, хьайга куфралла далах кхерар. Иштта хьайн бусалба вешин, вежаршца дуьненан маслахьаташна а доцуш, цаьрца цӀена вежаралла леладар кхоалгӀа хӀума. И хӀумаш хьоьгахь хьагулделчи, тӀаккха хьуна эцу ийманан чам хаалур бу аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ИншааллахӀ, вай цхьацца доккхуш хьадуьйцур ду тӀедогӀучу хутбашкахь и бахьанаш, и ийманехь савахаш хила долуш бахьанаш билгалдохур ду вай. Эцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен дикачу, шен цӀеначу лайшах дойла вай. Эцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша везар, шен элча везар лойла вай. Эцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и баккъала хила долуш долу ийман лойла вай. Эцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай. Эцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръанах, суннатах тасаделлачарах дойла вай. اجعلنا الله تعالى وإياكم من عذاب أليم. وغفر لي ولكم ولكم. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.